D'Partner vu Venio srl presentéieren d'Automotorshow. Peugeot huet säin 2008 komplett iwwerschafft an ass engem Crossover e flotte City-SUV gemat. 4 Meter 30 laang an dobei stécht och an der Linn vun sengem Capot dee richtegen SUV-Charakter vir. Wat Peugeot hei ubitt, versichen ech iech an engem klengen Test elo hei kënne matzedeelen. Den 2008 ass de City SUV op der Basis vum 208. Déi zweet Generatioun vum Peugeot 2008 goung am Joer 2013 un den Depart a momentan ass schonn déi zweet Generatioun op de Stroossen ze gesinn. E baséiert op der Plattform CMP alias EMP1, op där och deen neien 208, den Opel Corsa an den DS3 Crossback opgebaut ginn. Mat enger Längt vu 4,30 Meter läit en no menger Andeelung nach esou just esou am Beräich vun deene klengen SUVs. Deen neie Peugeot 2008 ass gebaut ginn an och alles drugesat ginn, fir ze gefalen an och nach fir méi Confort unzebidden. Sou wéi säi Radstand och ëm 11 Zentimeter op 2,65 Meter vis-à-vis vun sengem Virgänger verlängert gouf. Baassen erëm dominéiert och deen neien optesche Motiv vu Peugeot. Déi 3 Kralle vum Peugeots Markenemblème, dem Léiw, weisen sech och an deene viischten wéi an deenen hënneschte Luuchten erëm a sinn och harmonesch mat dem eckegen a robuste Schnëtt vun der Karosserie verbonne ginn. Dee laangen an imposante Capot, souwéi och dat X-fërmegt Design-Element op der Säit vum Auto, kënnt beim 2008 och alles aneschters wéi normal an domadder och net langweilig eriwwer. Dee komplette Look vum 2008 straalt vill méi Kraaft aus, huet och nach e moderne Look. Bei Peugeot wollt een op kee Fall och langweilig sinn an huet dem 2008 eng modern Linn verpasst. Am 2008 gouf Plaz am City-SUV ëm a ronderëm de Chauffer elo no de Moossname vum i-Cockpit verschafft. Niewent dem zentralen Touchscreen läit e relativ klenge Volant, deen den Handling an d'Iwwersiicht verbessere soll. Mee eng gewësse Basis vu Gewiewegkeet, e bësse soupel sinn, ass scho gefrot, fir op där héijer, agreabeler Sëtzpositioun hannert dem Volant Plaz ze huelen. Woubai sech de Bléck vum Chauffer iwwert de Volant op den i-Cockpit riichte soll. D'Uweisungen am 3D-Format wierke modern a sinn och individuell anzestellen. Mat der Fro, déi sech stellt, Fir dee ganze Cockpit am Bléck ze hunn, hänkt e bësse vun der Gréisst an der Sëtzpositioun vum Chauffer of. A punkto Astellung gräift de Chauffer iwwert de groussen Touchscreen an, sou wéi och iwwert d'Sammlung vun de Knäppercher, déi net ganz iwwersiichtlech sinn a wou ee villäicht duerch d'Gewunnecht sech no enger Zäit erëmfanne kann. Hei kéint Peugeot sech eppes méi Liichtes afale loossen. Am neien 2008 huet Peugeot och op en Head-Up-Display verzicht, mee soss presentéiert sech säin Assistant-Ensemble gutt a perfekt besat. Besonnesch ervirzesträichen ass säi Radstand, deen och derzou bäidréit, dass d'Passagéier hannendran méi Plaz fir d'Knéien hunn. Hei kann ee scho soen, 4 Persounen kënnen sech confortabel Plaz huelen an sech op eng bequem Rees astellen. An onser Basisausstattung Allure konnt och d'Mall mat engem duebele Buedem punkten, wat och zu engem an der Praxis vun 434 bis 1467 Liter Ladevolumen zouléisst. D'Leeschtung vum 1,2 Liter Dräizylinder Turbobensinner passt zu engem City-SUV, besonnesch déi 96 kW, ëmgerechent 130 PS. Säi maximaalt Dréimoment vun 230 Newtonmeter bei 1750 Touren an der Minutt an seng 6 Gang manuell Schaltung an onsem Testauto, déi gutt a propper schalt, wat dem Spaass um Fueren och nach eng gutt Laun verschaaft. Oder op Wonsch vum Client ass och hei eng 8 Gang Automatik liwwerbar. Laut Peugeot soll et och dëse Motor sinn, deen déi meescht Clientèle unzitt. Dës Aschätzung vu Peugeot kann ech och no onsen Testkilometeren voll ënnerstëtzen. Akustesch mécht dëse PureTech 130 Motor klengen Dräizylinder och keen Heel hei draus, fir nëmme mat engem Zylindertrio ze schaffen, woubai een och ka soen, e kënnt ëmmer erëm flott ass den niddregen Tourenzuelen eraus. De PureTech 130 Motor mat sengen 130 PS kombinéiert och e moderaten Testverbrauch vun ëm déi 6 Liter Sprit. A fir mech bitt en eng propper Lafkultur an eng Leeschtung déi och fir all Dag voll opgeet. An dat mat engem gudden Undriff vun 0 op 100 km/h an 9 Sekonnen an enger maximal Vitess déi knapp virun der Grenz vun 200 km/h läit. Fir dee Chauffer deen sech elo vun engem Bensinner awer nach méi Feier versprécht, ka Peugeot d'Versioun PureTech mat 155 PS ubidden. Als City-SUV huet den 2008 eng gutt Stroosselag, obschonns Peugeot hei kee 4x4 ubitt. Dofir passen d'Suspensioun an déi direkt ofgestëmmte Steierung zu engem sportlechen Optrëtt. Den 2008 ass stramm ofgestëmmt, awer net ze vill haart gefiedert, bleift och a séiere Kéiere gutt a sécher an senger Spuer. A jee no Undriffsversioun bitt deen op de viischte Rieder ugedriwwenen 2008 3 Fuermodussen, Eco fir spuersaamt Fueren, Normal fir dat alldeeglecht Fueren a Sport fir eng optimal Performance. Eng reusséierten Optik, e confortabelt Fueren an den Dräizylinder Motor an onsem Testauto, e reusséierte Package vu Peugeot, deen dësen 2008 och positiv op sengem Wee an dëser Klass no vir dreiwe wäert.